Mar kong nya pernah rasa sunat, kang? Enggak. Sunat itu paling setengah mati itu. Kalau kena abis jahit, tuh. Kong depe besok kan depe obat bius hilang tuh. Iya, depe obat bius hilang. Jadi depe obat bius itu bertahan cuma paling setengah hari dari contoh pagi kena sunat, depe berapa jam kemudian sudah hilang. Yesus Kristus depe saki. Tuh. Umur berapa itu ada sunat? SMP. Yesus Kristus depe saki. Jadi Yesus Kristus depe saki. Depe level so God dang itu saki. Maksudnya level God. Gila dang, dudak sekali. Saki yang anak pernah rasa sebelumnya ya. Iya, maksudnya hal apa yang mau saki model begitu selain sunat? Nggak ada. Kecuali kena pe biji tagepe do di mana kayak begitu dan ngape soe-soe sekali dan. Oh. Kong sudah ini, jadi so dia saki sekali, abis itu dia so baturung-turung depe saki, mar masih saki dan. Jadi kalau rupa hele orang pegang di paha begini, udah memang. Pastrom. Iya, rupa ada perasaan sampai begitu dah. Kong pagi-pagi dingin-dingin kong dia badiri, Cak. Aduh. Aduh, gimana bayangkan dia badiri. Ada benang da tahang ini, Cak. Rupa mau tambah pas. Iya, maksudnya, terus geli dengan membayangkan itu benang da tahan, kong dia baspan begitu deh. Udah sakit sekali tuh. Berapa lama dia kong baru hilang? Ah, dia mau baturun. Nya bisa. Coba ini jo, morning sama dia bilang begitu pagi-pagi. Nya mau kas turun bagaimana coba? Salah satunya kan karena bagobi. Nah, kalau nyanda bagobi apa? Pasti karena mau biar kan sedangkan itu dia naik kayaknya pikiran porno. Iyo, naik bukan karena sange itu morning wood atau bagaimana? Karena bisa. Iyo, karena dia naik aja, alamiah. Ngana kalau mau setung morning wood, kalau lagi nyanda maitua, bagobi to? Atau nga tunggu se dia tunggu sandiri dulu berapa jam itu? Iyo. Lain kali bagobi, lain kali sedia. Berapa jam? Cuman itu, kita. Dia pasti setengah mati karena dia lama mau turun tuh, jadi sakit. Jadi ngana mesti paksa dia turun. Nah, depe cara adalah kore telinga. Oh, so ada? Serius? Iya. Tahu le ini. Se turun morning wood. Iya, kasih geli telinga dang dia mau turun. Oh. Tadi tahu ada mungkin depe. Kasih geli telinga ya? Bukan lebih keras ya? Nyanda. Kasih geli telinga dia nyanda. Itu no kita rasa aneh. Kayak kasih geli telinga dia mau turun. Sama deng tu kita ada dengar pa Erik, no, ternyata cegukan dang bage gula dang. Rupa hal-hal begitu kan? Dia jadi rupa hal-hal semacam trivia-trivia. Sama kayak ngana pe tenggorokan gatal sekali, bisa pernah tuh ngana batuk, eh apa, ngana sakit, pernah ngana pe tenggorokan gatal sekali, cuman ngana paksa bawa tuh dang. So sakit. Dia bilang kalau ini gatal, depe cara ngana korek telinga. Karena telinga itu tasambung di kerongkongan. Kalau kerongkongan gatal, korek telinga. Nah, tadi ingat kata kalau orang bawa obat begitu, ada orang bercerita akang busu. Tapi dia bibir sih itu. Oh, lain gitu. Lain gitu kan, so superstisi macam-macam. Kalau di Papua, putus kaki. Putus kaki. Tegigi lidah, itu ada gatal kerongkongan memang. Kalau di Papua, kalau putus kaki berarti ada orang bercerita apa kaki itu. Apa kete kalau orang mau kasih doi, ngana ada tanda-tanda apa kete? Gatal tangan. Ada tuh bacubi dang. Tangan gatal. Oh, ah, ini Papua ini. Atau dari mana? Iya. Kalau sini nggak tahu ya dari Papua atau dari mana, pokoknya yang kita pernah dengar kalau tangan gatal kata mau dapat doi. Kalau sini katanya. Bacubi mata kan? Ada tuh mata kan jaga mata tabegar begini. Ayo tuh, saya kaget aja. Jadi tek begitu dapat otot mata ter, dia bilang mau lihat orang jauh gitu. Berarti kan banyak-banyak makan pedis jo torang. Pedis sekali dang sampe tu mata so bagerak sendiri dang. Brrr. Iya. Dapa doi dang. Macam begitu. Macam begitu. Mana pernah? Mana pernah? Mana pernah? Nya pernah kita. Eh, memang kalau jo makan. Paling gatal kepala. Oh, pima kita kalau jo makan. Iya, gatal kepala kita. Nya pernah makan, makan. Kalau so pedis sekali itu mata aja, Bang. Duh, gila dang saking dia. So lain lagi ini sabar ya, kita mau lagi mau coba cek. Aduh. Cerita-cerita kan ini sekarang kan torang so kelar toh masa pendidikan. Alah, kampus lagi. Anak-anak kan iyo, maksudnya kan anak-anak kan sementara wisuda ini, tadi ada berapa kita pe adik-adik dari Papua yang so wisuda. Selamat Gibe, Gibe, Gibe deh. Gibe. Selamat Gibe. Iyo, dia tadi wisuda. Yang tahu. Oh, memang tadi upas. Tadi tahu padahal. Memang tadi mau shout out. Kong, tadi kasih pinjam ta pe jas lagi tadi. Tapi itu S1, maksudnya sekarang S1 udah pernah sama dengan SMA kan? Nggak, maksudnya, apanya ini? Ngana mau cari kerja sekarang kalau S1 rupa biasa aja, begitu kan? Tunggu, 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 mau cerita S1, napa S2? Iya, no. Napa S2? Napa cerita S2, napa? Makanya itu kita mau bridging ke situ dah. Depe standar so lebe kase nae. Ngomong-ngomong tentang S2 dan ini dah. Biar ngana jurusan apa buat S2? Manajemen. Manajemen. Kalau S1? Gorengan ya, gorengan. Sama. Oh, jadi S1, S2 manajemen. Iya, manajemen. Ada kan yang S1 apa, yang S2 apa begitu kan? Ada tuh begitu tuh? Atau yang boleh? Nggak tu semua, nggak sembarang begitu ya? Ada mungkin yang terkait, sembarang itu. Mata kuliah yang terkait. Ada, boleh, no? Jurusan yang terkait tuh. Cuma dorang ada kelas lagi, dong mesti iko tu kelas persamaan bagitu dang. Iya, ada yang cuma 3 bulan. Ya mungkin kong ngana S1 sosial politik, kong ngana pe S2 teknik gambar begitu kan tidak mungkin, kayaknya jauh tuh itu. Mar setelah ngana S2, S1 lulus begitu dang. Torang kan pasti bernostalgia, "Ih, memang tong SMP dulu begini, tong SMA dulu begini." Emang pernah ada begitu? Oh, pastilah. Iya, no, maksudnya ngoni so sampe di ini dan kita sekarang kan dulu tong rasa anak Sekarang atau dulu ini? Sekarang kan dulu. Dulu, maksud. Jadi dulu itu tong rasa anak-anak SMP, gimana ya, anak-anak SMP masih bocah begitu. Ketika tong SMA, sementara tong pas so kuliah tong rasa, "Ih, memang ade-ade SMA ini." Padahal kita dulu rasa SMA itu so paling tinggi dan toh, nggak malah, "Ih, SMA, jadi SMA itu so paling, kakak-kakak SMA so besar-besar dong di mana," apa gitu. Serta kita sekarang dapa rasa yang kuliah so ade sekali, itu menandakan bahwa tong so tua. Iya, no. So tua, kasi. Tua. Yang kelahiran 2002 sekarang so umur berapa ini? 2023, 2001, 21, 21 tahun. 21 tahun, bayangkan. So 21 tahun dong pe umur. So melewati masa-masa pubertas. Tu balucu-balucu tadi, no. Barangkali ja rasa masih ada pa dong pe tahap. Kalau kita ya, rupa ada masih, kita le masih rasa muda dang begitu dang. Rupa cuma beda berapa tahun deng dorang. Menolak tua memang. Nyanda, mar lengkali kan tu, lengkali ada saat dang bapikir, "Doh, iyo no, memang so tua kote kita." Iya, ada momen-momennya begitu dang. Karena pikir ngana so tua ketika momen kan. Depe momen yang bikin ngana bapikir ngana so tua, mar kalau rupa ngana bergaul, bergaul begitu, dapa rasa muda dang. Begitu dang, dapa rasa biasa saja dang begitu. Makanya kita kalau rupa lain kali orang juga panggil kak kalau di pergaulan nih. Terasa bagaimana nih? Lain kali, coba mengaku so banyak toh, so sering toh orang panggil kak pa ngana. Iya, sering sekali. Kadang, no. Termasuk opa salah satu sampai sekarang masih panggil kaks. Kita bilang, "Pok, sudah jo, kok ngana panggil nama jo." Pimar. Kakak 3 tahun komang, ih, kita bilang, "Pimar, sudah jo, kok." Mar ada le yang masih muda sekali, dorang langsung panggil nama pa ngana. Iya, ada yang begitu. Ngana pe perasaan bagaimana kalau misalnya? Biasa, kita biasa. Yang penting masih dalam pergaulan, dan maksudnya dia bukan tapi cuma tamang dan baku dapa itu. Kita tidak masalah. Kan yang panggil kakak itu hal-hal yang ngana mau tanamkan sesuatu pa dia. Contoh dang rupa ngana pe adik junior di kampus, dong panggil kak karena lingkungannya pendidikan. Ngana pe adik di dalam rumah, dong panggil kak karena ya memang katu karena lebih tua secara itu dang. Begitu dang. Kalau rupa pergaulan kita rasa umur, sedangkan di pekerjaan saja tuh juga panggil ngana di kantor itu so rambu putih. Begitu dang. Atau nyanda panggil opa, opa begitu dang, panggil begitu dang. Jadi nyanda ada yang betul-betul formal begitu. Kecuali katu sekarang begini, ngana so tua, tua-tua di kantor sana tuh cuma so jadi OB, so tua apa, so 50-an. Ngana pe atasan masih umur 30, masih umur 20, ngana panggil apa? Pak, tante, dia panggil, dia Formalitas, jadi formal lah. Jadi rupa kita atasan, kita panggil yang umur di bawah nama pun dia tidak akan tersinggung, tapi atasan. Begitu dang. Mari, ngoni kecil, hal yang paling nakal pa ngoni apa? Kayak karena kita lihat generasi sekarang, kita nggak tahu kalau zamannya ngoni di sini, karena kita di Papua tuh. Kalau di zamannya ini kan sekarang kan banyak anak-anak generasi muda yang mulai, bukan mulai, maksudnya so lebih brutal kita rasa dang. Iya, betul. Menurut kita ya, menurut kita. Karena kita kan maksudnya tidak kecil di sini. Meskipun kita pe ajus orang sini, Mas. Nggak kecil di sini atau nggak besar di sini ini maksudnya? Maksudnya kita nyanda kecil di. Nyanda kecil maksudnya kita Sampai masa kecil nggak di sini. Oh, masa kecil. Nggak di sini. Iya, kita lahirnya di sini. Begitu dah. Bingung kita. Kalau masa kecil ya, memang ada perbedaan. Tikang-tikang orang itu dari dulu memang so ada. Nyanda sih kalau tong pe zaman ya. Tong pe zaman tong masih Ngana pukul-pukul pernah, maksudnya pernah toh. Mar nggak pernah toh pukul orang. Kalau masih kacili, nyanda. Oh, masih kecil. Oh, iya, Kak. Kalau babakalae deng tamang ya. Bakalae. Ada. Maksudnya tuh baca ini sekarang generasi 20-an jo, pemuda dang. Gitu. Kan itu kan so mulai-mulai ekstrem. Kemarin yang baru-baru ada kasus yang dia ancam di Facebook, kong dong tikang begitu. Ada di Itu kan maksudnya, kong kasus sekarang yang baku-baku tikang itu jarang ada yang orang tua. Paling banyak itu sekitar umur-umur 20-an. Begitu dang. Maksudnya kita juga miris begitu generasi sekarang. Ih, Pima ada perasa tong bagus sekali tong pe generasi. Baik sekali dan ada perasa orang ini. Cuman maksudnya segelintir orang begitu dang. Maksudnya anak-anak pranggang begitu, kong so baku ancam, baku tikang. Maksudnya kalau baku tikang sekarang sudah paling biasa aja begitu. Sama deng, oh, ta mo pukul pa ngana, begitu dang. Dia pukul kita, kita perbedaan pukul tren, dia. No. So dapa rasa sekali dang. Kalau torang dulu kan masih, waktu tong masih kekecil, ele baku tumbu jo itu tong rasa so nakal sekali. Iyo, no? Oh, iyo, kang. Iyo, kang. Iyo, iyo, iyo. Maksudnya, ngana bakalai dulu tuh tangan kosong itu so nakal sekali. Aduh. Itu. Tangan kosong lagi. Iyo, no, iyo, no. Anak kecil kong so pake pisau, do so gila itu. Ih, sekarang ada memang masih SMP so bunuh orang. Iyo, makanya, no, makanya, no. Begitu dang. Dulu tuh rasa itu, ih, baku pukul itu aja so mentok dang, maksudnya so nya mungkin ngana mo bunuh orang umur segitu, begitu. Karena kiapa ya itu? Karena ada contoh, no. Maksudnya kenapa sampai dong membunuh, nggak maksud? Iyo, sampai Kita rasa sih karena ada contoh. Ada contoh. Karena menurut kita dang, ngana tidak bisa melakukan sesuatu tanpa inputan informasi di ngana pe otak yang pernah ngana dapat, begitu dang. Oh. Ngana pernah baloco sambil bakayang? Ngana ndak pernah tuh, karena ngana pernah dapat inputan begitu. Kalau inputan itu pernah masuk pa ngana dan ngana rasa itu ngana boleh beking, ngana pasti beking begitu dang. Mar karena kita so di dunia itu sekarang. Karena kita so di dunia itu sekarang. Tau, kalau kita rasa ini media sosial ini rupa berpengaruh sekali loh dengan ini perubahan dang. Iya, iya, sikap anak-anak beda deng. Kita rasa juga begitu, karena banyak mungkin di lingkungannya dorang yang ndak ada begitu, cuman nggak tahu dorang jaga lia di sosial media mungkin. Begitu. Kalau ngana pe paling, ngana jo dulu, Pi. Ngana pe paling nakal waktu masih muda-muda. Duh, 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 duh. Bakalai begitu, atau pukul orang, atau tikang orang begitu. Duh, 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 duh. Nah, tapi anak kita jadinya usah heran, kita nakal sekali. Oh. Nakal sekali. Iya, nakal sekali. Tapi nakal di pikiran. Oh. Cuma sampai di pikiran, ta pukul ngana, ta pukul ngana, nya pukul. Nya pukul. Nya pukul. Apa ya, tunggu? Apa ya tapi paling nakal? Ndak ada memang kayaknya. Dari dulu kita memang rupa anak bawang di dalam perkumpulan, dang. Memang dorang hele mo share pa ngana di malas begitu. Nanda. Padahal coba dorang tes share, toh. Untung dorang. Pasti untung dorang. Ada cakar, ada cakar. Tahu lari memang. Coba dong share pa ngana memang. Berarti kayaknya kita bisa mo benarkan tuh itu, tuh soal ta pe lingkungan memang yang mengajarkan kita begitu. Bisa jadi, karena itu salah satu faktor memang. Makanya tanya, nya ndak jadi begitu. Ya. Karena yang kita cerita, pernah cerita ta pe tamang itu, tuh petinju. Dia memang, dia bisa latihan tinju dan dia jadi, memang jadi preman di lorong, baku pukul begitu, karena de pe lingkungan, kalau ngana nintau bakalai, mo dapa, memang mo dapa apa, pandang enteng sekali begitu. Iya, perlu, artinya jadinya perlu, kan? Iya, apalagi anak-anak kecil-kecil zaman itu dang di situ, yang memang keras katu, dong pe orang tua juga keras, dorang juga, jadi akhirnya jadi keras lingkungan itu. Begitu dang. Kalau ngana pe apa, ngana pe paling kacau? Kita sebenarnya kalau masa kecil ya, kita anak yang baik. Anak yang baik. Bahkan betul, betul. Ya, betul. Nah, serius, kayaknya serius. Betul. Tolen, Len. Serius, betul, tanya pa Valen, itu. Culun, culun. Jam Masih kecil, kuat no. Ya. Jam 5 sore so musti pulang. Pulang mandi. Pulang mandi. Mandi, kong belajar. Aja. Sebelum itu sampai tidur SMP. Siang, tidur siang. Tidur siang lagi. Sebelum itu kote pulang, so pulang tidur siang. Tidur siang. Lain kali dang pura-pura, kalau dang nimau tidur siang dang, kalau aju suruh dang, so, pura-pura aja ba apa dang. Kong kuca-kuca tu mata sampe merah skali, kong kaluar dang pura-pura. Aduh. Baru bangun. Mam, baru bangun. Mau main bola dulu ya. Sudah so tidur. Iya. So, baru main. Apa depe guna aja suruh tidur siang pa anak-anak, ah? Ya, dalam masa pertumbuhan tuh. Ini masa pertumbuhan. Oh. Oh. Menurut orang-orang tua dulu kan tidur siang itu penting. Oh, gitu. Tadi dia pernah bercerita, Pak, tong. Padahal sebenarnya bingung ini apa ini? Orang tua ini, dorang aneh. Kalau kita tanya, Saya aneh kata ngoni. Iya, maksudnya sekarang kita tanya pa ngoni. Ngoni dapa suruh tidur malam jam berapa? Sembilan so musti tidur. Dulu toh. Iya, supaya bangun pagi, toh. Sholat sekali kalau kita jam 9. Iya, maksudnya begitu, toh. Jam 9. Iya, maksudnya begini, maksudnya jam-jam 9 itu sholat sekali for torang. Itu pe mai sudah bapukul itu baru kalau kalian tidur. Jam 8 kita. Ngapain dong suruh torang tidur siang? Kasih lala aja torang kwa siang. Supaya ngana tidur jam 6 sudah tidur. Eh, jam 8. Iya, juga. Maksudnya itu, kalau mau pikir, kong abis itu torang bisa tidur, kong abis itu disuruh bangun pagi. Kalau torang so lala siang, main-main bola apa, abis mandi, makan, paling so manganto. Jam 7 ta tidur, paling kotong jam 5 so bangun. Anak kecil iko. Iyo, kang. Nah, mar itu makanya kita bilang dong pe, kayaknya ada yang salah deng dong pe pola berpikir, ya. Oh, salah. Memang boleh tuh. Nah, mungkin ada sto orang tua mau lakukan yang pas tong tidor, atau bekerja, atau begitu, bekerja. Iyo. Kalau kata dorang pe fokus mau jaga pa torang tuh, torang masih kekecil, kaget torang so Iya, betul, betul. Bermain so jatung, dorang sibuk lagi. Tahu-tahu dong suruh tidor. Mau olahraga katu, Ajuse, papa, mama. Olahraga, ya? Iya, mau olahraga. Olah tu raga, ya? Mau olah jiwa dan raga. SMP le begitu kita masih, ya. Cuma nakal-nakal ya. Ah, kalau SMP komang so ja pulang-pulang lat. Ja coba pulang lat dang. Ja coba. Ja coba pulang lat. Lama-lama so tabiasa, orang tua le so pasti ja togor-togor, sudah. So mulai nae-nae jam 6, jam 7, jam 8, jam 3, jam 9. Nah, jam 9 dapat cambok, nah, tetap. Oh, pernah dapat cambok? Banyak kali. Banyak kali ya, banyak kali. Banyak kali. Pernah dapat cambok sampe nda tadudu karena nda tadudu. Ancor panta. Kita mau tanya, yang jaga cambok pa ngoni paling banyak mama atau papa? Kita nya pernah, biar itu. Kita papa. Itu papa pun kurang mama yang suruh. Karena mama mau bacambok nda terlalu kuat. Otak mama, eh. Coba cambok akang dulu pa dia. So talalu begal dia. Sebe eksekusi di lapangan. Kiapa katu mau cambok pa dia? Tau nakal. Oh, iyo. Cambok, pak. Kalau kita nyanda. Kuat sekali dang. Sama mama. Depe otak deng depe pelaku so tapi Ajus. Jadi papa Papa cuman penonton. Cuma SB Jawa tuh. Papa le jadi pukul sto. Oh iya, kayaknya. Kita pernah lihat tuh, kita pe SB babugel lalu. Kunta pe Ajus dapa riki, kita kasih tahu sih sebenarnya. Oh, iya kan. Oh, boleh, boleh. Eh, kunta pe Ajus bagi. Nakal sekali itu. Hah? Nakal sekali. Oh, ya, memang. Kita pe kenakalan bikin hancur. Kan orang tua akhirnya jadi broken home gara-gara kenakalan. Aduh, ya aduh. Dark, dark sekali, dark sekali. Nggak tahu, tapi Ajus da bage di muka mata pa kita. Kong kita lihat tapi Ajus ini tahu bela diri. Ngana bisa tahu orang bapukul deng tahu bela diri dengan ngana orang tahu bela diri. Karena dulu kan kecil kita ikut pencak silat tuh. Tapi jadi depe cerita kita lama karena kita tahu ini Jawa Timur pe paling timur, Banyuwangi dengan Sulawesi Utara pe paling utara. Tuh, jadi Sangir deng Banyuwangi baku dapa. Sudah, kita so dapa tahu toh kejadian ini. Kong kita pe SB nintau, kalau tong so dapa tahu. Kong kita bilang pa kita pe Ajus, "Mak, kalau SB datang, jang dulu marah," karena kita tahu ini temperamen tuh ini Sangir ni dia. Jang dulu marah, dan kalau marah dia so pulang. Kong bacarita bae-bae, nyanda usah ada kekerasan. Makanya bayangkan, kita bilang itu pa kita pe mama. Harusnya kan kita bilang pa kita pe mama. Maksudnya kan, torang tiga, torang empat orang anak laki-laki, termasuk kita pe kembaran satu. Itu masuk meninggal. Jadi itu ta pe tong empat laki-laki itu tako samua pa ta pe mama. Tako pa ta pe mama. Duh, ganas sekali sudah. Selesai ini kan buka pintu kamar ta lia. Oh, tidak ada kekerasan kote. Jadi selesai bacarita, Ajus menyapu ruang tamu. SB kurang bolak-balik, bolak-balik tuh. Mungkin karena depe amarah dia tahan tidak terluapkan. Kong SB bolak-balik, bolak-balik, kong dia bilang gini, "Ngana ini." Pake bahasa ini kan, Ajus kan pake bahasa Indonesia, kalau dia so, karena menikah dengan orang Jawa, pake bahasa Indonesia. Dia bilang, "Kamu ini, kamu kenapa gitu dengan ini, ini?" Kong tapi si Ajus, SB kok le bajawab, "Oh, nyanda, Mak." Padahal so ketahuan manta-manta ini. "Nyanda, nyanda," tapi Ajus lempar sapu kong dia jab deng kiri. Pang! Kong dia jab begini. Kan torang kan di tong ruang tamu ada tumpukan beras-beras 50 kilo tuh. Dia jab deng kiri begini, tapi SB, ini ta lihat memang di muka mata pa kita. Karena so baku marah ta lihat begini. Tapi Ajus pe jab bagini, kong dia ta bagini, dia pe bale kapala, kong dia strike deng kanan. Weh, langsung jatuh di beras-beras. Padahal kita pe SB pe badan potongan tentara sama deng BR, dia pe tinggi badan besar sekali. Tapi Ajus lot, memang ya langsung sama deng UFC. Kong kita Peper. Kita dari situ kita bilang, "Pantas, torang kaka adi semua tako pa ta pe Ajus." Karena ta pe Ajus itu, dia adalah salah satu orang yang percaya. Ya memang katu, gambaran orang timur dang. Kalau ada yang salah mesti dipukul. Apa, televisi tabung begini dulu rusak, pak. Pukul. Oh, deng televisi salah pukul, kan? Pukul, iya, zaman dulu tuh. Oh, iya, supaya kata supaya bodoh. Iya, begini, pukul jadi. Iya, gitu dah. Nyanda begitu pa orang, eh. Pe pukul dang, pe dia pukul dang malah jadi pinter dang. Kita pernah punya pengalaman. Kita baku tasala dengan ta pe Ajus pe bos pe anak. Kong perempuan, dia pe nama Anggi, ta masih ingat tu lubang puki itu dia. Ah, lubang puki. Ya, mau nih, mau nih. Ta masih ingat ini, ta pe bos pe anak, dia pe nama Anggi. Jadi ini Anggi ini dulu waktu kecil suka-suka pa kita. Masih ada Spanyol SMP. Kong dia bilang begini, kong kita rupa dia mau ajak kita bermain, kong torang di belakang kita pe rumah kan laut tuh, maksudnya dan apa? Iyo, laut tuh. Kong torang mandi-mandi di pinggir-pinggir begitu dah. Kong dia rupa baku-baku sedu deng kita, kong kita nimau. Ini tuh, sebenarnya depe anu kong bisa ya. Waktu kecil kita agak sedikit bagus tuh gitu. Serta so besar sama deng tai. Aduh. Eh, kita cuma badiam, dia siram-siram deng aer, apa tuh, cuma badiam dang. Kong tiba-tiba ta pe si Ajus datang. Ta pe Ajus datang mo pangge pulang pa kita. Ta pe Ajus pe datang, kong dia bilang ini, "Mama Felix, Mama Felix, napa Felix kurang ajar?" Ta pe Ajus kan tau dia, ta pe Ajus pe bos pe anak, dia so main tanya. Kita pe kaluar, kong dia lap deng dia pe tangan di belakang gitu. Terus begitu. Terus dia bisa bernapas tuh. Kita, kong jangan berani ngana lari. Kalau orang lain kan so lari, jangan berani. Lebe dia kasi selesai dari situ, dia pukul sampe di rumah, daripada dia dapa harus di rumah. Aduh, lebe tatampung satu kali itu, ja. Harusnya dia berhenti saat itu juga. Bisa jadi dia pukul pa ngana dari jalan mo ke rumah, di pertengahan jalan dia so lari. Pukul antar. Pukul antar. Sampe rumah. Sudah. Maksudnya setidaknya sampe rumah so selesai lah, itu dia so pukul. Tong potong cerita dulu. Ini kan kenakalan-kenakalan kecil tuh. Maksudnya ngana dulu apa, Be? Ngana pe kenakalan yang paling brutal jo? Yang so bilang tadi. Apa kata? Nggak, kalau masih kecil, Pemuda, pemuda, maksudnya. Oh, kalau pemuda ya. Biasa no, mungkin pukul orang pernah. Itu ya, tunggu, tunggu. Bilang Joko aja kita. Ih. Pukul orang. Berapa? Aduh, mau tanya pa ngana le, nggak semua ngaku nggak pernah pukul orang le. Nah, maksudnya rata-rata sih pernah setoran kalau bergaul. Kalau laki-laki, kita rasa tidak semua mar ada kemungkinan pernah begitu dang. Unik lah kalau dari kecil juga pasti pernah bakalai, bukan cuma nanti tong pemuda yang Oh, kita pe bakalai bukan, makanya kalau bakalai pernah, mar kita bukan bapukul. Da bapukul. Nanda le. Untungnya. Kalau sto sampe di apa ya, batikang atau apa, nyanda no kita. Ah, cuman kita mau tanya, setelah torang berjalannya waktu, torang dapat mengenyam pendidikan, tong dapat circle yang bisa berdiskusi dan lain-lain. Akhirnya kan tong tahu bahwa selama ini yang tong bikin tuh goblok, begitu dang. Toh, maksudnya ngana bagate kong kacau begitu dang. Apa itu begitu-begitu dang. Nah, kira-kira kalau dari pa ngoni, apalagi kan ngana so S2, maksudnya so banyak mengenyam pendidikan dengan teman-teman yang punya pola pikir berbeda, banyak berdiskusi. Kira-kira ngoni pernah menyesal nyanda ngoni pernah bikin begitu? Kalau kita, ada yang kita jaga menyesal. Begitu dang. Maksudnya memang katu nya perlu disesali, cuman ya kita juga tidak bisa pungkiri bahwa ada yang memang bikin kita menyesal. Begitu dang. Kalau kita tuh apa? Mungkin tuh yang kalau ngoni bilang brutal itu, misalnya bapukul orang atau apa, itu tetap mau menyesal no katu. Duh, pe bodoh, kiapa kita begitu dang. Mar kalau untuk depe pergaulan itu sendiri, ya, pergaulan itu kalau menurut kita ya, itu jadi pelajaran for kita no. Sampai kita ada di saat ini pun, itu pergaulan yang bisa dibilang mungkin kelam dulu itu jadi hal yang torang ambil depe sisi, ya, depe hikmah, depe sisi positif dang. Iya no. Sama kayak macam kita pernah dengar Khabib bilang begini, Khabib UFC dang. Duh, Khabib. Dia bilang begini, dia pe tamang tanya, "Ngana suka jadi kaya?" Dia bilang, "Oh, uang itu kok bukan apa-apa." Ih, jadi torang bilang, "Mar kan ngana jadi ini kan ngana kaya." Iya no, kita mesti kaya dulu supaya kita bisa bilang pa ngana bahwa doi itu bukan apa-apa. Nah, kalau kita miskin, ya mungkin kita mau bilang begitu, kita nyanda doi. Begitu dang. Jadi setelah kita, setelah tong pe perjalanan selama ini dang, sampai di, maksudnya torang minimal, torang so dapa pelajaran apa segala macam, pendidikan ya kita maksud. Kita rasa memang ada hal-hal yang harusnya kalau rupa mungkin kita masih di umur masih muda-muda, masih 20-an begitu kan, kita rasa kita bisa tidak bikin begitu sto. Begitu dang. Kayak macam contoh tong belajar bisnis dang. Sekarang tong baru tau, oh, ternyata gini. Coba ngana pikir jo kalau ngana mulai semua itu dari umur 23. Oh, iya. Begitu dang. Mungkin saja pada saat ini ngana so tidak lagi bergaul dengan anak-anak yang baminum apa, ngana so ada rumah mungkin, betul. Ngana pe bisnis so berkembang apa, dari umur 23. Beda, depe proses mo jadi berbeda kok. Iya, itu yang maksud. So itu kita bilang tadi, itu hal yang kita ada lewati, apalagi di pergaulan, mungkin sebagian besar kita syukuri. Ada beberapa yang kita sesali yang sama dengan kalau mabo so katu talebe atau apa, itu kan hal-hal yang ya. Apalagi yang hari-hari cuma baminum, maksudnya tong pe kerja baminum, baminum, baminum begitu dang. Ngoni. Kita dulu waktu itu pe main makan setengah mati, mar kalau mo baminum, Tuhan. Cuma dudu-dudu begini buka mata, kira ada so datang, "Liks, njo, tong satu botol." Oh, pe main. Itu jangan menjadi satu botol, ini menjadi berbotol-botol tuh dia. Begitu. Cuman kita pe masa itu harusnya, dan kalau kita dengan kita pe pengetahuan sekarang, harusnya kalau waktu di umur-umur begitu kita nyanda taterus kuliah kong kita usaha kayak bikin gorengan kayak atau apa. Iya, enak eh. Karena nggak tahu itu gorengan yang di sebelah rumah pa kita itu dia mulai dari kecil sekali. Itu Bang Roni, ada tuh di kampus Bang Roni. Dia jual tuh. Itu Bang Roni masih kecil. Ya, dia itu dia pe pengalaman paling unik sekali kan kita lihat mata kepala. Dia cuma pinjam orang pe kintal yang cuma 1 meter. Dia deng depe istri yang lagi hamil besar cuma jual ayam di etalase begini, kecil. Oh, ta pernah pigi, ta pernah pigi Bang Roni di kampus toh. Etalase rokok. So 3 tahun ke 4, 3 sampai 5 tahun berlalu, nih, so buka cabang di mana-mana. Depe rumah so besar, ada oto, depe anak so sekolah di tampa bagus. Kita bilang, itu waktu yang singkat loh, itu 5 tahun tuh dia untuk jadi sebesar itu. Dan dia satu-satunya rumah makan yang ketika COVID dia sumbang 1.000 makanan untuk rakyat yang kena COVID. Padahal mo bilang kalau mo lihat depe warung cuma warung-warung kayak Lamongan begitu-begitu dah. Mar katu depe penghasilan. Jadi begitu yang bagus maksudnya. Menurut kita dang. Eh, mar kalau mungkin itu penyesalan ya soal waktu no yang tong da buang. Waktu yang tong da buang saja. Felix pe maksud mungkin torang bisa belajar berbisnis dari dulu. Kami bilang tadi, apa tadi kami bilang? Makanya dia jadi kaya dulu supaya dia bisa bilang uangnya ada apa-apa. Berarti torang mesti jadi preman terkuat dulu supaya mo bilang ndak ada gunanya. Ndak, karena kalau pukul lah. Kalau mungkin preman, kalau preman, tong mesti jadi ngana mau jadi preman terkuat, depe siklus kita rasa sama-sama aja. Karena ngana akan bunuh orang, ngana akan potong, potong apa, pukul orang, ngana akan ini. Maksudnya itu yang preman begitu kita maksud kan. Nah, preman begitu kan yang perlu ngana jago. Ngana jadi preman yang jago saja, kenapa hari-hari pasti begitu juga begitu. Kecuali ngana jadi bos mafia. Ah, komang itu so beda depe carita dang. Kong pe nga sampe puncak ngana. Itu so bukan preman. Ngana menginjil, nga sampe di puncak dulu kong nga menginjil. Gila itu kan. Itu juga sih. Ternyata tuh. Mai dang. Ternyata banyak-banyak, maksudnya dari orang umur segini, makanya sebenarnya ada anak-anak kayak macam anak-anak muda yang bergaul dengan orang tua itu sebenarnya bagus juga. Karena bisa kayak kemarin ada anak muda umur 21 tahun curhat tentang pasangan apa segala macam. Ternyata kok kita rasa kita pe pengalaman waktu batona waktu semua itu berkah juga bagi ini anak ini dia dan karena, oh, iyo kak, begitu kang, iyo jangan ngana begini, jangan ngana begitu. Akhirnya ini anak tidak kelihatan depe alay begitu dan karena kita pe nasihat jangan gini, kalau begini nanti ngana alay, karena dulu kita alay sekali, Imar. Ya, perempuan kalau, iyo kayaknya torang pernah alay pada masanya, saudara. Pernah alay pada masanya. Masih sih. Beberapa. Iya. Mar tong rasa keren sekali, no? Tong rasa keren. Masih gagah sekali, masih ada lagi sekali kita, gila, gagah sekali kita ini. Mar, dulu masih zaman-zaman rambut poni, pe mar. Orang di Papua sana panas sekali. Depe panas dari matahari deng dari tanah. Karena kan minyak tuh, jadi memang sama deng oven dang dapat gitu ya. Basuar-suar, kendati basuar-suar begitu, tetap minyak rambut poni, kendati tate poni tester. Mar tong rasa itu gagah sekali. Tong rasa itu gagah sekali. Begitu dang. Mar ternyata katanya pendidikan itu penting. Begitu. Ya, penting sekali memang. Penting. For? Hah? For ngana pe tingkah laku no, dengan ngana pe etika, dengan ngana pe segala macam begitu dang. Iya, Kang. Dapat lihat, kan? Bilang, ngana mesti berpendidikan dulu supaya ngana tahu pendidikan itu tidak penting begitu dang. Bagaimana ngana tahu pendidikan tidak penting? Oh, dia kok tidak sampai S2 for mo bilang pendidikan ndak penting, iyo kang? Tidak juga. Mau cari bilang begitu kan? Pendidikan itu penting. Tidak, bukan. Dapat dari mana? Serius. Itu penting ndak penting. Ya, begitu. Kita kasih depe tergantung, tergantung kita kasih jelas ya. Situasi. Apa? Apa? Depe penting katu for torang pe pegangan ke depan dang katu. Ngana mo berurusan dengan dengan orang-orang yang mungkin bisa dibilang dang yang punya kuasa. Nah, itu no. Yang berkuasa. Pendo. Ah, pendo. Pendo. Cuma kalau untuk for ngana pe diri sandiri, ta yakin ngana ada yang ngana da bangun dang tanpa harus lewat itu jenjang pendidikan. Contoh. Iya. Setuju kita. Misalnya ngana so iko-iko kegiatan dari ngana masih muda, toh. Kan nda harus iko depe pendidikan formal. Iya, dan ngana bisa ada di saat ini dengan nga pe kemampuan itu. Karena kalau mau cari pintar kayaknya tidak mesti sekolah. Kalau sekarang ya. Mar, maksudnya ada guna toh? Ada guna toh, pendidikan ada, iya, formal ada, dengan nyanda. Jadi nga dapa dua-dua itu. Dapat. Pasti ada lah itu. Supaya ada kali ini pegangan, ada pegangan. Iya, Iya. Pakai cuma pegang-pegang lolo. Cuma lain kali ini bisa dibilang dang, ketika nga dapa suatu gelar begitu, itu bisa jadi beban juga dang for ngana. Oh, karena beban. Orang pe ekspektasi for ngana tinggi. Nga dan beban. Kalau ngana nyanda iko akang tu dia, ngana nyanda sesuai dengan dong pe ekspektasi, pasti nga dapa hujat. Iya, pasti. Contoh kita, sekarang kita memang so di tahap S2, ketika kita bikin sesuatu hal yang mungkin aneh atau nggak sesuai dengan keinginan, pasti kita dapa, "Duh, S2 kong bagitu." Nah, itu beban sekali kan, rupa. Atau di mana-mana rupa, oh, misalnya kita marketing toh, manajemen marketing. Ketika bercerita di orang, "Eh, sana dia marketing, dia S2, tre." Toh, kali semua kita, tiba-tiba semua tentang uang ngana tahu. Iyo, padahal ndak begitu. Gitu kan. Nggak banyak kita dapat waktu kuliah, kasihan. Sama dengan kayak macam orang menilai sesuatu dari penampilan toh. Dorang bilang, "Oh, orang di kantor lebih makmur daripada ojek." Nyanda juga, pi mar. Sedangkan Doni itu ngamen satu hari itu 2,5. Nah, itu bukan banyak itu atau kecil? Banyak. Banyak. Lumayan kan? Sedangkan banyak, banyak. 100.000 saja satu bulan 3 juta kan. Iya. Begitu dang. Oke. Apalagi ngana itu pun dipotong 6 hari, Sabtu Minggu dang. Ngamen kang. Oke. Kalau rupa ngana satu hari 250 sampai hari Minggu tuh kan, so 6 juta lebih nga pe gaji sebenarnya per bulan. Itu dia kita maksud. Penting no, pendidikan kan penting. Orang ngamen bisa beli apa? Tai-tai sama. Tapi lagu, tapi single, nantikan, tapi single, tapi album, karena tong so mo rilis. Jadi kira-kira sebelum torang akhiri ini, maksudnya menurut ngoni apa yang torang mesti bisa, sebenarnya torang, apa yang bisa torang bikin untuk generasi yang torang rasa mulai brutal ini? Kase biar jo pa dorang. Sebenarnya kalau torang, kalau depe yang torang beking, nah mungkin torang skala kecil dulu dang. Torang nda bisa jangkau toh besar. Sekeliling torang saja dulu mungkin. Karena tetap mau ada penolakan juga untuk dari beberapa orang. Misalnya torang pe maksud bagus juga, torang misalnya tong bagi di media sosial harus, jangan kata begini-begini. Tetap mau ada tuh, ada yang karena sok suci lah, iya, karena torang minta dong pe latar belakang juga. Kong, apalagi misalnya torang dang, torang yang sama deng Felix bilang tadi soal penampilan, dorang lia tong pe penampilan selengean nang bagini. Ketika torang mo babilang sesuatu yang baik pa orang, duh, duh, pa betul-betul jo ngana. Betul-betul jo ngana. Apalagi dong tau torang pe masa lalu, duh, tuang ngali le baru da bae, baru jadi orang bae sekarang le, mo stel mo kase bilang-bilang orang. Kayak penganya pernah bikin begitu, so. Ah, begitu kan. Jadi mulai dari mungkin orang yang tong kenal dulu atau yang circle-circle pertemanannya torang sekarang, torang bilang dang. Kalau memang torang pernah biking hal buruk dulu, ya torang perbaiki, kong torang kase sampaikan pa tamang-tamang, no? Misalnya supaya kalau maksudnya dong lihat ngana berubah dulu, toh. Iyo. Ih, kiapa biar so nyanda bagini, contoh dari rokok dang. Ih, dia tadi so 2 bulan nya barokok, kong ngana bilang, "Ih, berhenti barokok." Itu pasti orang dengar. Begitu. Kita memang so 2 bulan barokok tuh kita. Baru nanti ini bacerita ini bakal barokok ulang. Iyo. Main tong lia hari-hari kurang. Tong mati, mati pasang. Di kafe ini untung ada depe outdoor. Ini kalau ruangan so serangan jantung semua tuh. Yang datang baru, orang yang datang barokok di sini dengan yang datang nya barokok mati semua pulang dari sini kalau nya ada outdoor ini. Tapi ba isap model begitu. Nah, itu tuh studio nanti nyanda mo, ya kalaupun dia AC nanti, tetap ada, ya buka no di jendela tuh supaya mati di dalam. Iya. Kadang kan ada perokok pasif dengan perokok aktif. Kalau ngana di situ dua-dua dong kan. Itu, no. Ngana barokok, ngana buang, ngana hirup pulang. Mati lebih capat. Tadi itu, no. Oke. Ada yang ngana mau sampaikan lagi? Nda, tarasa dorang tahu semua. Orang-orang yang bawa ini tahu gitu. Iya. Cuma tergantung no, apa mo terapkan atau nyanda no, misalnya tuh yang tentang torang pe, ya, sama dengan torang pe pelayanan lah, kalau torang orang Kristen dang. Iya. Torang so sekaligus melayani, bilang dang, Pak. Ini bacerita begini gaga sekali dang. Toh? Sementara bacerita pelayanan, asap nih naik-naik begini. Udah. Penting. Oke. Yesus. Weh. Nah, ini ada back sound memang. Kita ngomong-ngomong ini so mo jam 7, jadi kita so mo lebe dulu. Ngoni ada bacerita aja dulu. Kita mau jemput maitua. Jadi kamera se biar, dang? Ya, se biar di sini. Berapa persen so ini? Nggak ada itu aja, tong bacerita de itu.